Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taalar beca beci cúkuriya, Allah pake añára onoráre musolmanor aulad, musolmanor sontan banai diye. Zodi añára oinno maincór dóilla, oinno oinno kisimor nizor mone saádde héndilla niyamot ókkol zodi no faidde óileyo, kintu musolmanor aulad ar Islamor maze Allah pake faida goijjé de yíanor zeto cúkur gorí, Allah taalar ehsán yían añára fura gorí no faijjum. Allah pakor niyamot ekkán zodi no faile ki óiye, arekkán Allaye di raikké, iín añárattún sini fara foribó. Ar híya baade ehónor woktor maze añárar Rohingyar bazarot ki bezal, yar age ekkánor fore ekkán, koumor ziba koumi tonzim dóra za hon, híbare nona nuksan foóñsaibolla bout dhilla cesta ókkol goijjé. Lekin Allah taalar nusrot, Allah taalar modot, Allah taalar saájjo ítarar fúañre asé. Toh hé hísabe beggín nakam ói giyói. Nakam ói zaigói baade ehón héndilla ehónor woktor maze só 29 tarikká añárar koumor bútore beci maruf, beci mochúr, ziba niki Hafez Solim hoó. Hafez Solime ham ziín gorér híin bazahér Allaré razi goríbar moksód loi gorédde. Lekin Allah taalaye nizor hissá ziyán niki asé híyanor maze milawot, oinno kisimor héyal zodi miks asé de óile, yáni Allaré razi gorá sára oinno honó mani motolob, honó moksód zodi asé de óile, tóile Allah taalaye ziníc yíanoré fosón no goré. Onoráre ekkán hákikot mesal di. Onorá tel kino, nize estemal goríbolla, ontu bazarottú dud kino, nize estemal goríbolla ze honó ekkán ziníc kino. Hoor ók, zodi kothon hoor kino, híyan 100% kothon óine naki miks asé, híyan hámaká talac goró. Héndilla ziín niki kino, híyan háthi, zendilla niki ói héndilla háles óine no, híyan onorá hámaká talac goró. Talac gorí saiyóre baade híyanoré fosón goró de. Milawot asé de óile fosón no goró. Híyan añára yó, onorá yó beggún héndilla. Tóile Allah taalalla buli kiyólla, Allar hók ziyán asé, hissá ziyán asé, híyanor maze milawot goríbo? Manúice kiyé Allar rastar maze jihad gorér? Zodi Allaré razi goríbar moksód sára zodi endilla honó moksód táke, tar ekkán duniyair maze nam ók, taré 10 zone sinók, hítare bahádur buli hoók, tóile Allah taalar torfóttun hítarar uore aró uldha dóra, kiyólla Allar hókkor maze milawot goijjé de hétolla. Héndilla honíkka zodi aró oinno oinno torika loiyóre Allar rastar maze mehénnot goródde óile, zodi héçe zodi sainbot yían laga, héçe zodi zahéri zodi yían goródde óile, añára ziín gorír Allar waste gorídde, añára koumolla gorídde, héen hoiyóre zodi elan goríyore baade eçe dilor bútore zodi oinno honó moksód asé de óile, tóile Allah taalaye endilla zolil gorí de diya. Zeén niki Hafez Solim, ziba niki asé, híbaye aijja 29 tarikkár ziyán niki ekkán, ítara Saudiya hoó diriya, Saudi Arabot asé de ítara kilip hoi diri añára, voice, ziyán niki YouTube channelor maze otóba voice message ziyán niki share goijjé. Tóile ziníc yíanor loiyóre añára onoráttun sini fara foribó, añára onorá manúic uinor bútore cámil ói, ziínor loiyóre Allah taala mukáteb óiye. Ki hoiyé? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. Allah pake sóiyi hoiyé, háñsa hoiyé. Becók manúic uin, koum uin, otókkal foijjonto halotoré Allah taalaye bodoli no dibó, zetókkal foijjonto koum híine nizoré nize no bodole. Tóile añára onoráttun yá sini fare de maadda híyan none nizor bútore aní fara foribó, añára nizoré nize dur óile bodoli. Tóile añárattún ehón ki sini fara foredde? Añárar bútore salahiyot, añárar bútore takot yián, madda yián feda gorí fara forer. Háfez Salim, e manúic ibáye uçe Saudi Arob táki, héntu ande hámmaze maincór fúnta hotá loi, hotáre endila gorí banaiyóre buwái diyóre hoói zane, zeén niki híba nizor suke nizor loiyóre nizor sáte óiye fán gorí, nizor suke deikké fán gorí. Hákikotor maze híba óilde duniyar hon kunor maze. Ar yiáno añárattún siní fara foribó. Yar age akser ziín niki híbar kilif ókkol eçe Ruáingar bazaror maze social mediar maze share óiye de asé héçe. E manúic ibáye none kessú Ruáinga koume akseriyote support goré de, muhábbot goré de, jamaat híba, tonzim híbar hókkor maze hotá hoó. Mane, kiyólla hoó de, añára onorá beggúnor dil zitibálla buli hoó de. Mogor híbar bútore ki biyaram man asé de yían aijjar 29 tarikkár kilif yíanor maze onorá fúni soó. Ziín niki híbaye hotá hoór, iín har icára loiyóre hoór de. Ziín niki manúic ibáye hotá hoór, iín hon hotár uore hoói aiyér de, kittú hoói aiyér de. Yar age ziín niki manúic hodún entú di feçáiye, añárar Ruáinga koumor tonzim ARSA loiyóre mukabela goríbolla buli. Héçe kessú fuainde none, añára añárar Ruáingare maribólla nozaiyúm. Héen hoiyóre hítara mukálafot goijjé de. E juwan fuain híinoré dóriyoré hítara Balukhali kemp uánor maze hítara bon gorí aijjé. Iín hone goijjé de, iín manúic uin, ziín niki Rezauddin óiti, e Moloi, Háfez Solim óiti, aró oinno oinno ziín asé, e beggúne miliyóre. Tóile mukálafot goijjé buli aijja hítararé cásti hían di raikké, eçe Balukhali kemp uánor maze none bondo gorí raikké. Tóile zettór maze ítara kessú fuain, ítarar bul botkir maze aiyóre, ítarar bailot aiyóre giyé, híin héçe zaiyóre none, hé fuain híin héçe duniyattún none albida ói zagói foijjé hítarattú. Tóile ítara Mog bagir loiyóre mili añára ducmon buli hoi. Te ducmon, foóila nombor ducmon óiye de hítarar ARSA. Tóile zettór maze híin nakam ói giyé goi, ya Háfez Solim tara tal ibá cúru goijjé diri, take koume hítararé naforot gorók, napasón gorók hoi. Yián ziníc uánor hákikot. Zará niki Allaré razi goríbar moksód zahir goillé ki óibo, mogor dilor bútore zodi honó kisimor sit faibar, honó kursir laloc loi, oinno honó kómatar laloc loiyóre zodi ham goródde óile, tóile Allah taalaye hítararé tarar zobanor zoriya ók, tarar fealor zoriya ók, tarar oinno honó kaijjokormor zoriya ók, Allah taalaye héndilla gorí zahir gorí diyé, manúic híinoré e koumor samne héndilla zolil gorí de. Toi ziníc híin añára onorattún buzí fara foribó, siní fara foribó. Hákikot koumolla buliyóre hára ham goródde, yián añárattún siní fara foribó. Yar bade añára onora zedúggune niki Allarlla buliyóre ham gorír, onorar samne mesal diya giyé. Zodi añára nizolla buli zodi ze honó ciz háles fosón gorídde óile, Allah taalar mamalat kiyólla añára milawot goijjúm? Allah taalar mamalat, yáni Allar ebadot ziín niki asé, iínor maze añára ehlasor sáte gorí, ehlas, háles, mukhlis, iín beggún dóra naiya mani ekkán. Toh hétolla buli añára onorattún ehlasor sáte ham gorá foribó. Honikar dilor maze zodi héndilla oinno honó héyal asé de óile, touba tilla goríyore añára none Allar razi ór moksód loiyóre, ekkán moksód loiyóre ham gorí. Ar zará dilor maze niki oinno oinno motlob asé, hítara meherbani gorí touba gorí felógoi, noóile endilla koumor bazaror maze zolil óibo diya. Bout kissú hákikot zane hoiyóre, ziín niki óiya noóiya elzam ókkol lagaiyóre, koumoré bigaçíbolla, koumoré bák gorí felíbolla kucíc gorér. Hítararé yián hoó zadde, Allah pake hoiyé dé, tuáñra hotá yiánor naformani gorór. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah taalaye hoiyé dé, ar tuáñra Allah taalar rosiré mozbutir sáte dóro, afosor maze tafarraka no goijjó, mani forók no goijjó, alag alag no goijjó, fathafati no goijjó. Tóile acá gorí dé Allah taalar dhoraiyóre añára óti, onora óti beggúne koum bák ói zagói dé, tafarraka ói dé, hín e kisimor hotá no hoiyóre koum añárar duniyar maze basá kusa hoggúa koum asé dé, hoggúa manúic asé diri honó héto beci yó to no. Tóile añára bútore ete kisimor toforroka ín foida no goríyore, añára beggún ek óiyore Allar rastar maze mehénnot goijjum. Ar Allaré razi goríbar moksod loiyore mehénnot goijjum buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.